Уӕ бон хорз, зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ! Абон у цыппӕрӕм боны дыууӕ сахаты ӕмбис ӕмӕ эфиры равдыст ӕмбалджынтӕй афон. Абон дӕр та уӕдӕ ацы студийы ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм не мбӕлтты. Цӕуыл уыдзӕн нӕ ныхас Дзерассӕ, уый та чысыл фӕстӕдӕр нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ базондзысты. Къӕлиндар амоны, июлӕн йӕ ӕртындӕсӕм бон кӕй у, уый. Тынг раст, Алинӕ, уый зонын. О, мӕнӕ зӕгъын, къӕлиндар амоны, тагъд июльмӕ кӕй фӕуыдзӕн, уый. Раст зӕгъгӕйӕ, уый дӕр та зонын ӕмӕ уый фӕстӕ уыдзӕн август. Мӕнӕ мӕ куыд нӕ мбарыс, ӕрбахӕццӕ кӕнынц равдыст ӕмбалджынты фӕллад уадзӕн бонтӕ дӕр. А, бамбӕрстон дӕ, Алинӕ, мах дӕр тагъд нӕ фӕллад суадздзыстӕм уӕдӕ кӕдӕй-уӕдӕй. Уӕдӕ, уӕдӕ, Зирашӕ, ды мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрнон цӕстӕй нӕ кӕс кусыны хъуыддагмӕ. Адӕймагӕн та отпусчы ацӕуын тынг ахсджиаг вӕййы. Суанг ма наукон куыстытӕ дӕр ис ацы темӕйыл. Зӕгъӕм, ахуыргонд физиолог Иван Сеченов сбӕлвырд кодта фӕлладуадзӕны активон хуыз адӕймагыл ӕппӕтӕй хуыздӕр кӕй ахады. Схуыдтой ӕй феномен Сеченова. Искуы фехъуыстай? Уый нӕ фехъуыстон, Алинӕ, фӕлӕ зонын иннӕ ахуыргонд физиолог Николай Веденский наукон цӕстӕнгас. Адӕймагӕн йӕ фӕллад суадзынӕн фаг вӕййы иу куыст ӕндӕрӕй аивын. Ома, зӕгъӕм, ныр ды хӕдзӕртты амайын куы райдаис. Дзерассӕ, мӕнӕ Сеченова хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыд разӕгъгӕ. Кӕд афтӕ у, уӕд нӕ студийы уазӕг дӕр дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Уый та у туристон агентады минӕвар Туаты Зӕлинӕ ӕмӕ сом йемӕ базонгӕ уӕм. Сом Уый нын бӕлвырд радзурдзӕн. Кӕм мӕ фӕллад кӕм уадздзынӕн, уый. Сом. Сом, сом, сом. Зӕлинӕ мидӕмӕ нӕм рахиз. Дӕ бон хорз, Дӕ бон хорз, Зӕлинӕ, ӕрбад. Мӕнӕ дыууӕ хуызы ды цавӕр равзарис? Активон ӕви дӕ куыстуат аив, зӕгъӕм, дӕ дӕсныйад аив кӕнӕ дӕ куыст аив? Цавӕр равзарис ты? Улӕфт уадзын. О, уӕдӕ. Улӕфт уадзынмӕ ӕз айхайдӕр равзардзынӕн денджызмӕ цӕуын, кӕннод та фурды былмӕ цӕуынмӕ, экзотикон океанмӕ. Зӕгъӕм, Атлантикон Мона цы дзӕбӕх хабӕрттӕ радзырдта, Куыст аивын алкӕддӕр адӕймаг бар уыдзӕни, фӕлӕ баулӕфын фӕхъӕуы, цӕмӕй адӕймаг йӕ улӕфт куы суадзы, уӕд фыццаджыдӕр свӕййы райдзаст, йӕ цард фӕрайдзастдӕр вӕййы, фӕхъӕлдзӕгдӕр вӕййы ӕмӕ йӕ ног намыстӕ йын уӕд вӕййы ӕнцондӕр ӕххӕст кӕнын. Ир мӕхӕдӕг дӕр ахӕм адӕймаг дӕн, куы баулӕфын исты фӕсарӕйнаг ног бӕстӕм куы ацӕуын, мӕ фӕстӕмӕ куы ссӕуын, уӕд мӕм фылдӕр хъару фӕзыны. Уым базонгӕ вӕййы адӕймаг ног адӕмимӕ, ног культурӕимӕ ӕмӕ уырдыгӕй куы ссӕуы, уӕд ӕм фӕзыны ног хъару, цыма йыл дыууӕ базыры разайы, афтӕ рауайы куыддӕр. Цума Цума кӕд ну базыртӕ разайы Цымӕ фылдӕр хатт та мӕнӕ Ирыстоны адӕм кӕдӕм равзарынц ацӕуын, сбалц кӕнын, цавӕр бӕстӕтӕм? Ну, ирон адӕм нӕ сыхӕгтӕ сты турк адӕм. Ӕмӕ Туркӕй хуыздӕр улӕфтуадзӕн дӕттӕ ничи ма скодта ӕнӕхъӕн зӕххы цъарыл. All-inclusive кӕй хонынц, уымӕй хуыздӕр, Туркы адӕмӕй хуыздӕр ничи базыдта уыцы куыст бакӕнын. Ма цӕмӕ гӕсгӕ тынг куыстуарзон сты, зӕрдӕхӕлар, уазӕг уарзон адӕм. Ӕмӕ афтӕ сарӕзтой сӕ курорттӕ, сӕ улӕфтуадзӕндӕттӕ ӕмӕ нӕхи адӕмӕн иуырдыгӕй дыууӕ сахатты йеддӕмӕ нӕу хӕдтӕхӕгыл атӕхын Туркмӕ. Иннӕмӕй та сывӕллӕттӕн дӕр дзы тынг хорз у. Сывӕллондӕттӕ дӕр дзы, ома, йӕ бинонтӕ куы ацӕуынц мад, фыд, сывӕллӕттӕ, уӕд мад ӕмӕ фыдӕн сӕ бон у цыппар азӕй фӕстӕмӕ сӕ сывӕллӕтты арвитын улӕфт ну, сывӕллӕтты донмӕ. Уым семӕ фӕхъазынц, аквапаркмӕ сӕ ахонынц, бахӕрын сын кӕнынц. Ӕмӕ мад ӕмӕ фыд дӕр баулӕфынц. Ӕмӕ куыд фӕагурут туртӕ? Зӕгъӕм, ер кӕмӕндӕр йе хцайы фӕрӕзтӕ вӕййынц къуындӕг, науӕд та уӕхӕдӕг фӕагурут отельтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр улӕфӕн бынӕттӕ? Ис ахӕм бӕлццонтӕ ӕмӕ зонынц, кӕдӕм сӕ фӕфӕнды, уый сӕ фадат дӕр фӕзонынц, се хцайы фадат ӕмӕ сӕхӕдӕг равзарынц. Уый тыххӕй ма арӕх чи цӕуы, ис нӕм ахӕм, Ерманӕн ма агентство уже дӕс азӕй фылдӕр кусын. Ӕмӕ ис ахӕм мӕм бӕлццӕттӕ, кӕцытӕ уже зонынц, кӕдӕм сӕ фӕнды, уый ацӕуын. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ, ӕмӕ мӕнӕн фӕзӕгъынц, равзар нын дӕхи зӕрдӕйы уагмӕ гӕсгӕ улӕфӕндон. Уый тыххӕй ма сын ӕз сын зонын сӕ фадат, сӕ, ну, сӕ, сӕ бӕллицтӕ, сӕ уавӕртӕ, сӕ куыд сӕ фӕнды, кӕцы улӕфӕндоны уыдысты, уый размӕ. Ӕмӕ йӕ куыд хуыздӕр, афтӕ сын байархайын. Ну, куыд фӕзӕгъынц ирон адӕм, асламдӕр мӕ хуыздӕр. Хуыздӕр, нӕ? Афтӕ. Пандемийӕйы фӕстӕ фӕфылдӕр сты уырдӕм цӕуджытӕ, зӕгъӕм, фӕсарӕнтӕм цӕуджытӕ ӕви нӕ? Цыбыр дзырдӕй, пандемийӕ куы фӕцис, уӕд ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, афтӕ адӕм фӕнддзӕни ацӕуын. Тынг бафӕлладысты хӕдзары бадынӕй. Уыцы рӕстӕджы тынг мӕ афтӕ не вгъау кодтой. Стӕй пандемийы фӕстӕ иу хабар, стӕй ма куы райдыдта СВО, уӕддӕр уже хӕдтӕхджытыл санкцитӕ нывӕрдтой, мӕ йӕ раздӕр кӕд 200-йӕ фылдӕр уыди бынӕттӕ хӕдтӕхӕджы, уӕд ныр ис 100 бандон ӕрмӕстдӕр. Ӕмӕ о, мӕ дыууӕ хатты къаддӕр, ӕмӕ бынӕттӕ дӕр тынг бирӕ нӕ уыдис. Мӕ фарон ӕппындӕр ницӕуыл ӕвгъау кодтой. Фӕлӕ ацы аз ацы аз та фӕзынаргъ и, тынг фӕзынаргъ и баулӕфын, йе Турчы дӕр. Уый тыххӕй ма евро чи у, уый дӕр 100 сомӕй агӕпп кодта, уӕдӕ доллар дӕр 90 сомӕй фӕфылдӕр и, 30 сомӕй фӕфылдӕр и фаронимӕ абаргӕйӕ. Мӕйы ацы аз бирӕтӕ нӕхи курорттӕм дӕр ацыдысты, зӕгъӕм, Анапӕмӕ, уый тыххӕй ма нӕхи бӕстӕйы дӕр тынг архайынц, all-inclusive дӕр сарӕзтой. Анапӕйы уже ис ахӕм улӕфӕндонтӕ, кӕм куыд Турцийы баулӕфӕн дӕ бон у. Зӕгъӕм, нӕхи республикӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ сымахмӕ дӕр, зӕгъӕм, сӕ бон у курдиат раттын, ома Ирыстоны кӕм ис баулӕфӕн, цавӕр туристон бынӕттӕ дзы ис? Архайут? Ис бар, архайӕм, архайӕм, фӕлӕ нырма мын афтӕ ӕнцон нӕу нӕхи бынӕттимӕ бакусын. Фӕлӕ мӕм куы вӕййы курдиат, уӕд сыл байархайын. Нӕхи Ирыстоны дӕр мӕ бон цы у зӕгъын, нӕхи Фиагдонмӕ куы акӕсӕм, уӕд ис ахӕм дзӕбӕх улӕфӕндонтӕ сарӕзтой мӕ европӕйаг Европӕйы цӕрджытӕ. Цӕрджытӕ дӕр ма нӕм хӕлӕг кӕнынц. Ер мӕхӕдӕг Францийы ацардтӕн, Куршавельмӕ хӕстӕг уыд цардтӕн ӕмӕ раст нӕхи Фиагдонмӕ куы ацӕуай, уӕд цы фӕндаг арӕзтӕй, цы улӕфӕндонтӕ сарӕзтой, ну, уровень Куршавель, да. Цы зӕгъыс, Дзерассӕ, дзӕбӕх та мӕм ӕрбакастӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цыдӕр цымыдисаг хабӕртты кой кӕны Зӕлинӕ, фӕлӕ нӕм ис махмӕ та цымӕ цавӕр ӕнахуыр цымыдисаг хуызтӕ ис туризмӕн ӕмӕ йӕ фенӕм. Туристон улӕфынц уӕд алыхуызон хуызтӕ равзарынц туристтӕ. Ӕнахуыртӕ дӕр дзы вӕййы мӕ сӕ фенӕм. Бузныг дӕуӕн, Зӕлинӕ. Абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бакӕсӕм ма сӕм, бакӕсӕм. Алинӕ Дзерассӕ, уӕ бон хорз. Фӕстаг рӕстӕг туризмы хуызтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Раздӕрау адӕм уарзынц денджыз ӕмӕ хӕхбӕстӕ, фӕлӕ фӕллад суадзыны ног гӕнӕнтӕ бирӕтӕ райдыдтой ӕвзарын. Ӕз сбӕрӕг кодтон ӕппӕтӕй цымыдисагдӕртӕ ӕмӕ сӕ ныртӕккӕ сымахӕн дӕр радзурдзынӕн. Зӕгъӕм, агротуризм фӕзындис хӕрзрӕджы. Йӕ бындуры ӕвӕрд ис ахӕм хъуыды. Туристтӕ цӕуынц хъӕууон хӕдзарад размӕдзыддӕр кӕм у, уырдӕм ӕмӕ фермӕты фӕллой кӕнынц, сӕхи фӕлварынц хъӕууон куыстытӕ кӕнынӕй. Агротуризм фӕзындис ивгъуыд ӕнусы Италийы ӕмӕ Францийы. Уӕрӕсейы йӕ парахат кӕнын райдыдтой 2010 азы. Кӕмдӕрты фермӕты хицӕуттӕ сӕ уазджытӕн лӕвар фӕдӕттынц цӕрӕнбынат ӕмӕ хӕринаг. Диссаг, фӕлӕ фӕллад уадзыны ахӕм хуыз бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуы. Туризмы иннӕ хуыз – сталкинг-туризм. Бӕлццӕттӕ бабӕрӕг кӕнынц рохуаты чи баззад ӕмӕ заууатмӕ чи ӕрцыд, ахӕм горӕттӕ, заводтӕ ӕмӕ хъӕутӕ. Иу ахӕм бынат – Чернобыль. Адӕм разы вӕййынц тынг бирӕ ӕхца бафидынмӕ тобӕгонд горӕт сӕхи цӕстӕй феныны тыххӕй. Сталкинг-туризммӕ хӕстӕг у Джайлоуы туризм. Ӕрмӕст ам адӕм цӕуынц цивилизацимӕ дард цы бынӕттӕ ис, уырдӕм. Ӕнӕрухс электрон тых, газ ӕмӕ донӕй фӕцӕрынц бынӕттон цӕрджыты ӕмрӕнхъ. Сӕ царды уагимӕ сын хуыздӕр. хуыздӕр базонгӕ вӕййынц. Цивилизацийы хӕрзтӕй сӕхи кӕй фенӕхай кӕнынц, уый ныхмӕ ӕрӕвӕрынц сыгъдӕг уӕлдӕф, ӕрдзы рӕсугъд нывтӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты ӕгъдӕуттӕ базонын. Кӕд ӕмӕ денджызы ӕрфытӕ рӕсугъд сты, уӕддӕр хуымӕтӕг дайвинг бирӕты дисы нал ӕфтауы. Абон алкӕмӕн дӕр йӕ бон фенын у, дон цы наутӕ аныхъуырдта, уыдон. Цӕмӕй сӕ рӕзты раленк кӕнай ӕмӕ сӕ рудзгуытӕй мидӕмӕ бакӕсай, уымӕн бахъӕудзӕн сӕрмагонд гӕрзтӕ, стӕй доны бын цасдӕр рӕстӕг фӕуӕвыны тыххӕй цӕттӕдзинад. Ис ма гастрономион балцытӕ. Ам канд хӕргӕ нӕ фӕкӕнынц, хӕринаджы фӕрцы хуыздӕр базонгӕ вӕййынц алы адӕмыхӕттыты культурӕ ӕмӕ цардыуагимӕ. Уӕдӕ ӕппӕтӕй стӕмдӕр ӕмӕ зынаргъдӕр та у космосон туризм. Иу ахӕм балц слӕудзӕн фӕндзай милуан соммӕ ӕввахс. Абоны бон ӕппӕт зӕххы къорийы цӕрджытӕй космосмӕ атӕхынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 600 адӕймаджы. Алинӕ Дзерассӕ, уыйадыл мӕ информацион балц кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзерассӕ Саулаты Дзерассӕ тынг хорз цымыдис ӕрмӕг бацӕттӕ кодта. Ӕз та ӕрхъуыды кодтон. Ӕмӕ бӕлвырд сбӕлвырд кӕнӕм агротуризм, сталкинг, ӕви дӕ космосмӕ арвитон, ӕмӕ? Цымӕ цы равзарин? Мӕнмӕ гӕсгӕ затӕхин космосмӕ, фӕлӕ фӕндзай милуаны кӕм и? Нӕй, нӕй, ӕмӕ ӕндӕр исты равзар. Агротуризм. Агро... О, ой дӕр мӕ зӕрдӕмӕ Хъӕуы дын зын нӕ уыдзӕн уым. Сыхӕгтӕм бауайдзынӕ, исты хабӕрттӕ акӕндзынӕ. Цӕттӕ у дӕ улӕфӕн бонтӕ, уӕдӕ зӕгъыс. Ды та цымӕ кӕдӕм ацӕуис? Ӕз ууыл лӕмбынӕг ахъуыды кӕндзынӕн, фӕлӕ уал нӕ уазӕг афӕрсӕм. Тынг цымыдисаг уазӕг нӕм ис абон нӕ студийы. Ӕцӕгӕйдӕр, нӕ уазӕг та у Сӕлбиты Каринӕ. Каринӕ, дӕ бон хорз. Махӕн дӕр уӕ бон хорз. Ныртӕккӕ мӕнӕ туризмы кой кӕнӕм, кӕм баулӕфӕм хуыздӕр. Цымӕ ды цавӕр бынат равзарис дӕхицӕн улӕфынмӕ? Куыд фӕулӕфыс? Ӕз фӕулӕфын хӕхты. Мӕнӕ хӕхтӕ куыд уарзын, афтӕ иу ран дӕр зӕххыл нӕ уарзын. Мӕн ӕмӕ хӕхтӕ ахӕм сабыр ма ахӕм рӕсугъд у, ӕмӕ дӕхи куыддӕр фенцой кӕныс, ма дӕ зӕрдӕ срӕсугъд вӕййы хӕхтӕ. Мӕ уырдӕм уӕлӕмӕ куы схизай, уӕд дӕ уже бынмӕ нал бафӕнддзӕни. Куыд ӕй зонӕм, кӕцӕйдӕр ӕй фехъуыстам, къӕдзӕхтыл бырӕг дӕ ды. О. Мӕ зӕгъ-ма мын, цал азӕй райдыдтай уыцы хабар кӕнын? Стӕй Ирыстоны тынг парахат у? Ирыстоны науи тынг парахат у, уымӕн ӕмӕ нӕм бирӕ хӕхтӕ и. Ӕмӕ уыцы хӕхтӕ сты алыхуызон зынгонд. Райдыдтон хӕхтӕм цӕуын, институты куы ахуыр кодтон, уӕд уыди мӕ ӕртыккаг курс. Геофак ахуыр кодтон. Мама ме мбал куыддӕр акодта, цом, апроб кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ацыдтӕн, зӕгъын, цӕй, афтӕ цалдӕр хатт ацӕудзӕн, мӕ ныууадздзынӕн, ну. Фӕлӕ фыццаг хатт хӕхтӕм куы бахызтӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, что ӕнӕ уыдонӕй мӕ бон нӕу. Ныртӕккӕ цы центры кусыс, уый дӕр уый фӕрцы райдыдтай кусын? Нӕ, центры райдыдтон кусын иу гыццыл фӕстӕдӕр. Раздӕр куыстон скъолайы ахуыргӕнӕгӕй, географи лӕвӕрдтон. Ӕмӕ стӕй ӕрбацыдтӕн центрмӕ, куыстон дзы раздӕр педагогӕй, ӕртӕ дӕн заведующий туристско-спортивный отделы. Мӕ уый куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Демӕ базонгӕ стӕм, Карина, ныр та базонгӕ уӕ центр цавӕр архайд кӕны? Цы куыст кӕны? Нӕ центр кусы сывӕллӕттимӕ, ахуыр сӕ кӕнӕм туризмы. Туризм вӕййы алыхуызон, фӕлӕ мах фылдӕр архайӕм именно спортивон туризмыл. Сывӕллӕтты цӕттӕ кӕнӕм алыхуызон ерыстӕм, зӕгъӕм, турслет. Уый мӕнӕ альпинизм кӕй хонынц, уый ӕви Спортивон ориентирование. Уый иу гыццыл ӕндӕрхуызон у. Фӕлӕ дзы иу гыццыл альпинизмӕй дӕр фӕахуыр кӕнӕм. То есть хӕхтӕм сӕ фӕкӕнӕм, уым фӕбырынц, то есть сӕ фӕахуыр кӕнӕм. Ӕмӕ сывӕллӕтты зын нӕу хӕхтӕм кӕнынмӕ, ома цӕмӕй тӕссаг у сывӕллӕттимӕ хохы? Куыд сӕ ис бахъахъхъӕнӕн? Ер нӕм ис, зӕгъӕм, страховочная система. Афтӕ йӕ система. То есть уыдон фӕкӕнӕм, ахӕссӕм немӕ, каскӕтӕ сӕуӕлӕ скӕнӕм, уымӕн ӕмӕ хӕхты ӕнӕ каскӕтӕй цӕуӕн нӕй. Иу дур дыл уӕлейӕ куы рхауа, уӕд фыдбылыз у, мӕлӕт хӕссы. Фыдбылыз дӕр нӕ. Стӕй ма цы зӕгъон? Ныр кӕстӕртӕн, зӕгъӕм, цал азы сыл хъуамӕ цӕуа, цӕмӕй сымахмӕ уӕ центрмӕ бацӕуой, стӕй кӕй курдиат вӕййы, зӕгъӕм, ахуыргӕнджыты, уӕхи курдиат, ныййарджыты, кӕмӕн ис фадат ӕрбацӕуын центрмӕ? Афтӕ уын зӕгъдзынӕн, сывӕллӕттӕ нӕм вӕййынц фӕндзай къласӕй уӕлӕмӕ хистӕртӕ. Фӕлӕ нӕм гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр и, садикы чи вӕййынц, фӕлӕ уыдон ахуыр кӕнынц фылдӕр краеведение, экскурситӕм. Махмӕ та именно туризмы сывӕллӕттӕ вӕййынц фӕндзай къласӕй хистӕр. Мӕ ма нӕм вӕййынц колледжы дӕр чи ахуыр кӕны, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ӕнӕхъӕн афӕдз семӕ фӕкусӕм, лекцитӕ сын фӕкӕнӕм, стӕй та сӕ акӕнӕм хӕхтӕм. Карина, зӕгъ-ма мын ӕй, куыд географийы ахуыргӕнӕг, махӕн Ирыстоны цӕрджытӕн хуыздӕр кӕм у улӕфын? Мӕнӕ уӕлдӕфмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ӕнцондӕр нын кӕм уыдзӕнис? Ирыстоны адӕмӕн хуыздӕр улӕфӕн ӕмӕ цӕрӕн уыдзӕни ӕгӕр тӕвд ӕмӕ ӕгӕр уазал кӕм нӕу, уыцы ран. Зӕгъӕм, Африкӕйы ӕмӕ Австралийы нӕ бон цӕрын нӕ уыдзӕни. Науӕд Цӕгат полюсы дӕр афтӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ бон нӕ уыдзӕни, ӕгӕр уазал дзы у, уый тыххӕн, стӕй ӕгӕр тӕвд. Фӕлӕ мӕнӕ сфӕнд кодта ӕмӕ змӕлинӕ Африкӕмӕ сын Абалц нӕ бафӕндыди, уӕд хъуамӕ куыд бацӕттӕ кӕнӕм нӕхи, цы нӕ хъӕуы райсын немӕ? Хуыздӕр. Кӕд нӕ уӕд. Ӕгӕр бирӕ хъӕндилтӕ дзы уемӕ райсут алыхуызон крем, цӕмӕй уӕхи бахъахъхъӕнат уыдонӕй. Очкитӕ обязательно, сӕрыл худ, худ, о, дон, стӕй дон, бирӕ дон дзы хъӕуы, мӕнмӕ дзы Африкӕйы дон нӕй ӕппындӕр. Афтиддӕр ниу дзы и, фӕлӕ уый дӕр чъизи у. Зӕгъӕм, мӕнӕ центры цы кӕстӕртӕ архайынц, уыдонӕн дарддӕр фадат ис, мӕнӕ ды куыд равзӕрстай дӕсныйад, афтӕ архайын ӕмӕ уыцы дӕсныйад равзарыны фӕндагыл ацӕуын? О, бирӕты фӕнды дарддӕр цӕуын уыцы дӕсныйадыл, туризм ӕмӕ альпинизмы кой кӕнын. Дарддӕр чи баззайы махмӕ, уыдон райсынц значок туриста, зӕгъгӕ, турист России. Эр, зӕгъӕм, ӕз баззадтӕн альпинизмы, ӕмӕ мӕнӕн ис значок альпиниста России. Дарддӕр Дӕ бон у архайын дарддӕр? Мӕ бон у дарддӕр архайын, мӕ уым та уже райсдзынӕн ӕртыккаг разряд, дыккаг разряд, фыццаг разряд, дарддӕр та цӕуы мастер спорта и кандидат в мастера спорта. Мӕ ныридӕгӕн, зӕгъӕм, нӕма уыди ахӕм кӕстӕр, кӕцы равзӕрста йӕ фӕндаг дарддӕр? Ерун, ну, ис дзы, иуӕй-иутӕ дзы ӕрбацыдысты, допустим, махмӕ нӕ горно-спортивный клубмӕ, махимӕ архайынц, колледжы сывӕллӕттӕ дӕр дзы, мӕ дзы уже иуӕй-иутӕ мӕнӕ иуылдӕр систы. Афтӕ дӕр Ома дӕ ахуырдзаутӕ дӕхицӕй фӕхуыздӕр сты? О, зӕгъгӕ, мӕнӕн ерыс райсдзынӕн ӕрмӕст ӕртыккаг разряд. Иуӕй-иутӕн та дзы иу уже тӕккӕ дыккаг разряд уыдзӕни. Ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнынц кӕстӕртӕ. Дӕхӕдӕг кӕдӕм ацӕудзынӕ улӕфынмӕ? Ӕмӕ радзур, кӕд спайда кӕниккам? Ӕз мӕнӕ ӕртӕккӕ цӕудзынӕн Казбекмӕ, нӕхимӕ ам. Улӕфынмӕ. Денджызмӕ нӕ цӕуыс? Денджызмӕ цӕуын иу гыццыл фӕстӕдӕр, уый уыдзӕни сентябры. Фӕлӕ ерын та именно цӕудзӕн Казбекмӕ, уый уыдзӕни мӕнӕ тагъд рӕстӕджы. Стӕй цӕуын Дагестанмӕ, уым нӕм уыдзӕни стыр ӕмбырд Уӕрӕсейы ахуыргӕнджытӕ туризмы чи архайы, уыдон дзы ӕрбамбырд уыдзысты ӕмӕ нӕм уыдзӕни турслет. Петӕй Каринӕйы рӕстӕг ӕнтыстджынӕй дӕр улӕфгӕ дӕр кӕндзӕн. Хорз бонтӕ дын рауайдзысты мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхи фӕндиаг уӕд. Бузныг, абон нӕ студимӕ тыххӕй, Карина. Мах та уал ӕнтыстджынӕй бакӕсӕм рекламӕмӕ. Дзерассӕ, нӕ эфир абон тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, нӕ отпускмӕ мӕ бирӕ нал хъӕуы, фӕлӕ нын фадат ис нӕ рӕстӕг арвитынӕн бынаты ссарынӕн. Алинӕ, ӕз ницы равзар-бавзар кӕндзынӕн. Уарзын нӕхимӕ цы бынӕттӕ ис, уым улӕфын. Суанг ма нӕм фӕсарӕнтӕй дӕр куы цӕуынц адӕм. Уымӕй дӕр раст. А фӕстаг рӕстӕг бӕлццӕтты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, фӕлладуадзӕн бынӕттӕм дӕр хуыздӕр зилын райдыдтой. Нӕ уазджыты дӕр сӕ рӕстӕг зӕрдӕрухсӕй ӕрвитынӕн алы мадзӕлттӕ ӕнӕмӕнг зондзысты ӕмӕ нын сӕ ныртӕккӕ раргом кӕндзысты. Нӕ уазджыты та сты Дзӕгъиаты Дзамболат ӕмӕ Куыдзӕгты Максим, фӕндагамонджытӕ. Уӕ бон хорз! Уӕ бон хорз! Дзерассӕ сфӕнд кодта Ирыстоны арвитын йӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ. Тынг раст. Сымах кӕм равзариккат? Махмӕ Ирыстоны бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ ис. Ис дзы, куыд зӕгъӕм, хӕдтулӕг ацӕугӕ, ис дзы къахӕй дӕр суайӕнтӕ. Ма дзы ис ахӕм бынӕттӕ, зӕгъӕм ӕй, фистӕгӕй цӕмӕй ауайӕм, Хъӕрмӕдоны ваннӕтӕ, уӕлийӕ. Фысгӕ сӕ кӕ фысгӕ. Стӕй дын стӕй ас. Зӕгъӕм, адӕймагӕн йӕхицӕн ис фадат ссӕуын ӕви хъуамӕ спайда кӕна? Уырдӕм хъӕуы фистӕгӕй 8 километры хъӕуы къахӕй суайын. Кӕд фӕстаг рӕстӕджы тынг бирӕ адӕм райдыдтой уырдӕм цӕуын. Ма у тынг рӕсугъд. Тынг рӕсугъд бынат у. Цъитийы бын бадыс, тӕвд суары хуыссыс, мӕ улӕфыс. Фӕстаг рӕстӕджы ӕз арӕх фӕйын байдайын, мӕ фӕстаг рӕстӕджы тынг бирӕ адӕмы федтон ам, мӕхи бынӕттон адӕм. Кӕд сфӕнд кӕнын байдайын, цӕмӕй феной уыцы бынӕттӕ. Раздӕр, куыдӕй зӕгъӕм, уый сӕ нӕ зыдтой, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджыты ӕгӕр бирӕ арӕх райдыдтой цӕуын хӕлц рӕсугъд бынӕттӕм. Ис нӕм афтӕ Зруджы комы дӕр. Уыдӕм дӕр 8 километр къахӕй хъӕуы суан фистӕгӕй. Кӕм ис дзӕбӕх озеро, афтӕ зӕгъдзынӕн, цад. Тынг рӕсугъд бынат у уым дӕр. Афтӕ куы сисӕм, чи нӕм ӕрцӕуын байдайы, хӕудон тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕсарӕнтӕй нӕм чи рбамбӕлы, тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цӕмӕй феной Ирыстоны бынӕттӕ. Куыдӕй, ӕз ӕй куыд зонын, уымӕй Семӕ куыд ныхас кӕнын байдайӕг, тынг бирӕ рӕтты вӕййын байдайынц, фӕлӕ Ирыстоны рӕсугъдтӕ сӕ зӕрдӕмӕ бынат нӕ фӕцӕуы. Мӕнмӕ райси цӕмӕй Геналдоны комӕй Куртаты комийӕгты тынг рӕсугъд у, Сисамӕ Мамысоны комӕй, Дыгур комӕй тынг бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ нӕм ис, так что Цы зӕрдиаг дзырдтӕ Дзамболат йӕхимӕ, уымӕ хъусгӕйӕ мӕхи дӕр бафӕндыдис. Максим, ӕмӕ хохмӕ цы адӕймаг цӕуы фыццаг хатт, уый хъуамӕ йӕхи куыд бацӕттӕ кӕна? Ир Дзамболаттӕн Дзамболат фӕндӕгтыл куы цӕуай, донӕй байдайӕм, Дзамаев уӕлдӕр хъуамӕ уа раст ӕмбырд. Ӕмӕ куы ацӕуа адӕймаг, уӕд хъуамӕ ӕмбара, хох уый хынджылӕгӕн нӕу. Хохы дӕ бон у ӕмӕ хурӕй басудзай, иннӕ бон та дымгӕ да ахӕсса. Ӕмӕ худӕй байдайай ӕмӕ дзабыртӕй фӕуай, хъуамӕ дзӕбӕх ӕмбырд уай. Фӕлӕ ахӕм, йе зӕгъгӕ, гыццыл набор нӕ куы зӕгъӕм, уӕд хъуамӕ дыууӕ худ, раст дзаума, боныхъӕды хуыз, дзабыртӕ ӕмӕ мӕнӕ дӕхи цӕмӕй сахорай крем, ахӕм исты дӕм хъуамӕ уа. Мӕнӕ ӕппӕты минимальный набор у дон. Хъуамӕ уыдон уой ӕнӕмӕнг? Ӕнӕмӕнгӕй уыдон хъуамӕ уой. Зӕгъӕм, уыди ахӕм цаутӕ, ӕмӕ чидӕр нӕ райста дарӕс, цавӕр хъӕумӕ цыдӕр ӕвирхъау хабар, зӕгъӕм, ӕгӕр тынг басыгъд ӕви афтӕ дарддӕр. Арӕх вӕййы афтӕ дӕр, сӕхи ӕвзӕр бацӕттӕ кӕнынц адӕм. Арӕх, зоныс, чи вӕййынц? Уырыссӕгтӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ бирӕ уазджытӕ сты, фӕлӕ бирӕтӕ сӕхӕдӕг рацӕуынц ӕмӕ кӕсгӕ дӕр ӕмӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕнынц, кӕдӕм цӕуынц. Уыдис ахӕм хабар, ӕмӕ Фиагдонский ретранслятормӕ уӕлӕмӕ хӕдтулгӕйыл цыдысты ӕмӕ дзы иу дынджыр лӕг уыди, 100 килойӕ фылдӕр ахӕм дынджыр мӕ ма иу сырх-сырхид, йӕ сӕр басыгъд, йӕ ӕнӕ дон, ӕнӕ ницӕмӕй. Ӕмӕ махӕй гыццыл фӕхынджылӕг кодтам, фӕлӕ цӕугӕ-цӕугӕ йын худ скодтам, ботлайӕн йӕ къух атъыста ӕмӕ фӕстӕмӕ хъӕлдзӕгӕй азди. Арӕх вӕййынц афтӕ, тынг арӕх. Фистӕгӕй дӕр ма машинӕйыл дӕр ӕвзӕр цӕттӕ кӕнынц сӕхи. Нӕ уый сымах алыхуызон рӕтты архайд куыд зонын, афтӕмӕй нӕ иу куыд вӕййынц мӕнӕ иу куыстуаты не стут сымах. Кӕрӕдзимӕ цавӕр цӕстӕй кӕсут мӕнӕ конкуренци кӕй хонынц? Тынг уӕздан ӕфсымӕр цӕстӕй кӕсӕм кӕрӕдзимӕ. Мах ма ӕз фарстан ӕмарӕх вӕййын байдайа. Фӕсарӕнтӕ чи вӕййын байдайа, уыдон арӕх афӕрсынц. Куыд адджын дам, куыд зӕрдӕрухсӕй дам кӕрӕдзимӕ хъӕбыс кӕнын байдайут, аныхӕстӕ кӕнын байдайут. Уӕддӕр домӕм конкуренцийӕ ис мӕ мах алыхатт дӕр сын куыд зӕгъын байдайа лӕг, махмӕ фыццагдӕр ис ӕфсымӕрдзинад, мӕ адӕймагдзинад, дарддӕр та уызинӕн уыдзӕни алцыдӕр. Мӕ сын лӕг бамбарын кӕны. Ер хохы куыд хъӕуы хи дарын, цӕмӕй фыдбылыз ма ӕрцӕуа? Мӕнӕ Дзамболатимӕ куы цӕуат, цуаны миййаг фистӕгӕй, уым мӕ ныхас дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ уым бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы зонын. Цӕг зӕгъгӕйӕ, афтӕ адӕмӕн, цӕмӕй адӕймагӕн бацамонон, хъӕуы адӕймаг чи мбара, алы хабар хохӕй хи хъӕуы Уым бирӕ цыдӕртӕ и. Йе ркъӕвдайы бын куы фӕуай, уӕд хохы размӕ дӕр машинӕйыл цӕуын нӕй. Уымӕн ӕмӕ зӕй дӕр рацӕуы. Уыцы бынӕтты дӕр мах зонӕм, зӕй кӕм рацӕуы, нӕ? Кӕм фӕндаг фехӕлы, кӕм цы. Тынг бирӕ цыдӕртӕ дзы ис фыдбылызӕй ис бахауын, зонгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд. Ӕмӕ дзы мах хуызӕн адӕм хъуамӕ демӕ райсай, ӕви сӕ бафӕрсай, уыдон бацамондзысты. Афтӕ куы байдайы дзурын, райсоммӕ дӕр нӕ фӕуыдзысты. Уӕддӕр хъӕуы, чи зоны, ахӕм адӕймаг балцы. Ӕнӕмӕнгӕй, о. Мӕнӕ туристон фӕндӕгтӕ кӕй хонынц, нӕ, уыдон сӕрмагондӕй уӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕнут, стӕй сӕ куыд сбӕлвырд кӕнут, куыд зын цӕуӕн уыдзӕн ӕви нӕ уыдзӕн, чи бацархайы уыцы хабӕрттыл. Стӕй ногӕй-ногдӕр фӕзынынц ахӕм маршруттӕ, фӕндӕгтӕ. Ир, кӕс, махмӕ ис ахӕм Золотое кольцо, зӕгъгӕ. Уый у ӕртӕ комы. Уыцы фӕндӕгтӕ сты тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ уже бирӕ азы уырдӕм адӕм цӕуынц, ӕмӕ сыл алы къуым дӕр зонӕм. Мӕ уым сывӕллонӕй, сылгоймагӕй, чифӕндӕр фистӕгӕй, хӕдтулгӕйӕ ацӕудзӕни ӕнӕмӕнгӕй ӕмӕ ӕвзӕр дзы фыдбылыз никуы бахаудзӕни. Фӕлӕ ис ахӕм рӕттӕ, мӕнӕ Дземболат кӕдӕм цӕуы, ахӕм рӕттӕм нӕ цӕуын. Йӕ машинӕйыл багӕпп кӕн, мӕ кӕдӕмдӕр рацӕуынц, фӕндаг дӕр кӕм нӕ вӕййы. Ӕмӕ ног рӕттӕ фӕстаг дыууӕ азы бирӕ ссардтой. Мӕнӕ Зругы цадмӕ дӕр кӕй радзырдта Дзамболат, иу фондз разы азмӕ ахӕм ныхас дӕр нӕ зыдтон. Мӕ Ирыстоны адӕм дӕр нӕ зыдтой. Фӕлӕ ир сабыргай-сабыргай мӕнӕ дзӕбӕх кӕм цӕуынц адӕм ӕмӕ кӕм зонынц, уырдыгӕй байдыдтой цӕуын гыццыл дарддӕр. Зруджы цадмӕ, Хъӕрмӕдоны суармӕ, уӕлӕмӕ мӕ бынӕттӕ фылдӕр ӕмӕ фылдӕр кӕнынц. Фӕлӕ уырдӕм цӕуынц адӕм тынг дзӕбӕх чи мбары, уыцы хабӕртты ӕхсӕн. Мӕнӕ Дзамболаты хуызӕн. Ӕз фистӕг афтӕ нӕ ацӕуин. Ӕз машинӕ сбадин ма тулин. Дзамболат, Максим, ӕмӕ Уӕрӕсейы та сымахмӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр бынат цавӕр у? Мӕнӕ Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕз уыдтӕн Уӕрӕсе дӕр кӕмдӕрты балӕудис. Мӕнӕ ӕрдзы рӕсугъд кӕй хонынц. Ирыстонӕй. Наа, ӕрмӕст Ирыстон наа, зӕгъӕм, ӕндӕр ран. Ну, зын зӕгъӕн. Зын зӕгъӕн, уымӕн ма холы йӕхи рӕсугъддзинад ис, фӕлӕ ӕз кӕмӕт уыдтӕн, уымӕй ну, уӕддӕр патриот Ирыстонӕн, фӕлӕ ну, хаман рӕсугъддӕр кӕсы. Уымӕн ма мах кӕмтты бирӕ рӕсугъддӕр бынӕттӕ ис. Махмӕ бирӕ фылдӕр бынӕттӕ кӕм фенай. Максим, Максим зӕгъын Уф, йе афтӕ куы ркӕсай, Уӕрӕсейы ахӕм дынджыр у, нӕ мӕз, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ и, цӕмӕй Мурманскмӕ дӕр ныццӕуон, нӕ Петербург дӕр уыдтӕн, Мӕскуытӕ дӕр зылдтӕн, нӕ Дагестан дӕр мӕнӕ махырдыгӕй дӕр алыгӕрӕтты рӕсугъд у, алыхуызон у. Ирыстоны хуыз дзы иу дӕр нӕй, алыхуызӕттӕ сты. Фӕлӕ йӕ афтӕ цӕмӕй равзара лӕг, нӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Нӕ зӕгъӕм мӕнӕ. Уӕрӕсе тынг дынджыр у мӕ тынг рӕсугъд у. Йе афтӕ цӕмӕй зӕгъай мӕнӕ Ирыстоны рӕсугъд у, иннӕ бынӕттӕ ницы сты, афтӕ нӕу. Афтӕ бынтондӕр нӕу. Кӕмдӕрты цыдӕрты ӕндӕр хуыз вӕййы. Нӕ зӕгъдзынӕн, бахатыр кӕнут. Ӕцӕг Уӕрӕсе стӕй ӕрдз тынг рӕсугъд у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ис нӕм иу ахӕм рӕсугъд бынат, ӕрдзӕн йӕ рӕсугъддӕртӕй иу ӕмӕ йӕ ӕрмӕг ӕмӕ йӕ фенӕм, уый иу цад Байкал ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Мидтуризм райрӕзыны хъуыддагыл ныртӕккӕ Уӕрӕсейы паддзахад фылдӕр архайы. Кӕд раздӕр не мбӕстӕгтӕ фӕсарӕнтӕм арӕхдӕр цыдысты сӕ фӕллад уадзынмӕ, уӕд фӕстаг цалдӕр азы хъуыддаг фӕивта. Уыдон сты коронавирусы ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фӕстиуджытӕ. Уӕрӕсейӕгтӕ ног бынӕттӕ агурынц сӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Бирӕты бафӕндыд фенын Байкал. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2010 азы дунейы ӕппӕтӕй сыгъдӕгдӕр ӕмӕ стырдӕр уӕрӕсейаг цад бабӕрӕг кодта 1 800 000 адӕймаджы. Уый уыдис коронавирусы агъоммӕ. Пандемийӕйы рӕстӕг та сӕ нымӕц фӕци фондз хатты къаддӕр. Коронавирус фӕстӕ архайдтой туризмы уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Зӕгъӕм, Байкал кӕм ис, уыцы регионы Иркутскы областы хицауад снысан кодта туристты бӕрц афӕдзмӕ 2 милуаны онг фӕфылдӕр кӕнын. Ӕмӕ 2021 азы сӕ нымӕц уыди 1 200 000 адӕймаджы. Афтӕ уайы ӕмӕ дзы цы мадзӕлттӕ аразынц, уыдон сты ахадгӕ. Зӕгӕлты Дзерассӕ, Саулаты Дзерассӕ, Денис Ладик, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Ацы ӕрмӕг цӕттӕгӕнгӕйӕ афтӕ уыдтӕн ӕмӕ раст уым ма фест зымӕгон тынг рӕсугъд дзы у цӕгӕйдӕр. Сымах не рфӕндыд? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хъуыды кодта Дзамболат. Гыццыл дзы уыдис загъд, ома пандемийы фӕстӕ, стӕй йӕ рӕстӕг фӕкъаддӕр сты туристтӕ. Зӕгъут-ма, Ирыстонмӕ фылдӕр райдыдтой цӕуын ӕви фӕкъаддӕр сты? Ир пандемийы разӕй фылдӕр уыдысты, ныр та фӕкъаддӕр сты. Куыд у ныртӕккӕ туристтӕн сӕ бӕрц? Зӕгъон ӕй, Дзамболат. Цавӕр? Пандемийы размӕ 2008 аз куы уыди, уӕд махмӕ Ирыстонмӕ цыди ну, 25 000 адӕм аз. Ну, бирӕ нӕ цыдысты. Мӕнӕ фӕстаг азы куы федтон, цас адӕм ӕрбацыдысты, уӕд дис кодтон. Миллионӕй фылдӕр ӕрбацыдысты. Йӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут. Нӕ, мӕнӕ цалдӕр азӕй куыд ну, цас фылдӕр адӕм байдыдтой цӕуын, тынг бирӕ цӕуын байдыдтой. Цӕимӕ баст у ахӕм Ир ӕз бирӕ аз Мӕскуыйы фӕцардтӕн, ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр Европӕтӕй ӕрзылдтон. Ӕмӕ ермынгӕнӕн куы уыдаид, зӕгъгӕ, уыцы афон Европӕмӕ кӕмдӕр ацӕуин, уӕд ӕз ацӕуин бӕргӕ. Ир афтӕ куы ркӕса адӕймагмӕ Мӕскуыйы чи цӕры. Фӕлӕ сын ер бирӕтӕн гӕнӕн нӕй. Бирӕтӕн. Кӕд ис гӕнӕн, бирӕ хца кӕны. Мӕ байдыдтой Уӕрӕсемӕ кӕсын. Ӕмӕ Ирыстонӕй нӕ байдыдтой, фӕлӕ Ирыстонмӕ дӕр бӕлвырд куы ркастысты, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Адӕмӕй байдайы, хӕринагӕй фӕуай, ма ардӕм сӕ къахдзӕфтӕ скодтой. Ӕмӕ фыццаг уый тыххӕй ма иуылдӕр границӕтӕ ӕхгӕд сты. Уый тыххӕй, ну, бӕлвырдӕй зӕгъӕм, афтӕ у. Дыккаг, махмӕ тынг зӕрдӕхӕлар у. Махмӕ тынг рӕсугъд у, аив у, ӕмӕ хцайӕ дӕр уыйбӕрц адӕймаг нӕ бафиды. Ӕмӕ ну, чи фӕндыр йӕ бон у ардӕм ӕрбацӕуын. Миллионерӕй байдайӕм серей. Хернам абон иу курдиат ис. Мын ӕрцӕттӕ кодтам фарстатӕ Хазирашы цавӕр Равзарут. Равзарут уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр. Равзарут дзы. Ага, хама. Акӕсай. Бакӕсут сӕ мӕ сын дзуапп раттут. Ныхъхъуыды кодтой Дзерассӕ лӕмбынӕг. Ды дӕхӕдӕг ацӕуис, мӕнӕ ӕрмӕг бацӕттӕ кодтай ӕмӕ уырдӕм ацӕуис. Тынг мӕ фӕнды, Алинӕ, уырдӕм цӕгӕй дӕр иу хатт ма зӕгъдзынӕн, куы йӕ цӕттӕ кодтон, раст йом фест, ӕрхуыс, ихыл. Ихджын цадыл. Ха, Максим. Дедлайнтӕ судзынц. Ӕрбакӕсай, бакӕс. Бакӕсай, цӕмӕй ма афтӕ рахуда. Куыст, къофи, ӕмкусджытӕ ныхас кӕнынц куысты хабӕртты тыххӕй, дедлайнтӕ судзынц. Ӕваст де мбал фыссы, цом ныртӕккӕ фӕсарӕнтӕм, билеттӕ ис, хӕдтӕхӕг дыууӕ сахаты фӕстӕ. Дӕ дзуапп. Ӕнӕмӕнгӕй. Ныхас дӕр дзы нӕй. Кӕд ис гӕнӕн кӕдӕмдӕр ацӕуын, афтӕ ацӕудзыстӕм. Мӕн цалынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ардӕм бацӕуынмӕ, мах Дзамболатимӕ уже бадзырдтам, Зругмӕ дӕр фистӕгӕй цӕуӕм, Хъӕрмӕдоны суармӕ дӕр цӕуӕм. Мах дӕр цӕудзыстӕм фистӕгӕй, Алина. О, Дзамболат. Цӕуыс ӕдзӕрӕг сакъадахмӕ. Дӕ бон у райсӕн ӕртӕ дзаумайы. Цы райсдзынӕ? Цы райсдзынӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццагдӕр Максимы. Кӕрӕдзи. Фыццагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынг райсдзынӕ демӕ. Демӕ райсдзынӕ кард ӕмӕ цӕхх. Цӕхх. Фӕлӕу, дыууӕ бамбӕрстон цӕхх та цӕмӕ? Цӕхх, ома. Ды та, Максим, цы райсис цавӕрты дзаумайы? Нӕ мӕ хъӕуы. Ды ӕнӕницӕмӕй ацӕуис. Ӕз адӕм ахӕм тынг уарзын, мӕ ӕз уым иу бон дӕр нӕ фӕцӕрин. Аленк кодтаин. Куыд алыхуызон сты ныуазтӕ, фарстатӕ дӕр афтӕ рауадысты. Уӕддӕр зӕгъ, цы райсис ӕртӕ цы хъӕу райс? Дзамболаты. Уый та йӕ цӕхх. Фӕлладуадзынмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ билеты Дзамболаты ӕмӕ Максимы уыдзысты. Ирма дзы ис иу фарста ӕмӕ цӕмӕй раттӕм, нӕ сӕхӕдӕг ӕй не райстой, цы фӕцӕудзӕн италиагӕн Ирыстоны, стӕй цы нӕ бамбардзӕн? Дзамболат, бахатыр кӕ, Италийы бирӕ хатт уыдтӕн, ӕмӕ уын ӕй бӕлвырд зӕгъдзӕн афтӕ, чи нӕ зоны, уый. Италийы адӕм, Ирыстоны адӕм иухуызон сты. Ирыстоны ирон ныхас куы кодтаиккой, ирон ныхас куы кодтаиккой, уӕд сӕм баргӕ дӕр нӕ бакодтаиккой. Сӕхи дӕр афтӕ дарынц. Афтӕ сӕ бон нӕу, цӕмӕй мӕнӕ доны был ма ацӕуой ӕви цӕугӕдонмӕ ӕмӕ цӕмӕй се мбӕлттимӕ ма ацӕуой. Хъуамӕ иу дӕр тымбыл кӕной адӕмӕй, иумӕ ацӕуой. Доны был куы бадынц, уӕд хӕргӕ нӕ фӕкӕнынц хистӕртӕ, кӕстӕртӕн хӕринаг бадарынц, сӕхӕдӕг нӕ хӕрынц. Ӕмӕ ардӕм куы рбацӕуынц, уӕд ам тынг дзӕбӕх сӕхи хатынц, тынг дзӕбӕх. Алцыдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ита, ӕрзӕгъгӕ Францийӕ куы зӕгъай ӕви англичантӕ, уыдон дӕр хуыз сты. Фӕлӕ итальянецтӕ махмӕ тынг хӕстӕг сты. Мӕнӕ афтӕ дӕр машинӕтӕ мӕ афтӕ слӕууынц, ӕмӕ бӕртт-бӕртт кӕрынц кӕрӕдзи ӕхсӕнмӕ, дӕ нал уадзынц, никӕй хуыз сты. Ӕмӕ ӕмӕ сын цы нӕ фӕцӕуид? Дзамболаты ӕмӕ Дӕумӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцӕудзӕн? Ирыстоны мӕмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕцӕуа алцыдӕр. Фыццагдӕр Италийӕ нӕ зоны, фӕлӕ куы вӕййӕм байдайынц, уӕд фыццагдӕр ирон кӕрдзынтӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуын байдайынц. Кӕд уын ахӕссынц семӕ дӕр, фӕндагыл алы хатт дӕр. Ну, зын зӕгъӕн уац вопрос, цӕмӕй исты сӕ зӕрдӕмӕ ма фӕцӕуа Ирыстоны. Уымӕ ма Ирыстоны уыйас уӕздан адӕм ис, уыйас хорз адӕм ис, мӕ уый уазӕгыл алы хатт дӕр рӕсугъдӕй ӕмбӕлы. Патриоты дзӕбӕх бафарста. Фӕлӕ Максим, ды афтӕ загътай, ома уӕлдайдӕр цы фӕцӕудзӕн, уый мӕнӕ кӕрдзынтӕ загъта, чъиритӕ. Ма уыдоны пиццӕйы зад. Цы равзарис ты пиццӕ ӕви? Исты дзурыс. Ардӕм адӕм мӕ цӕмӕ хъӕуы, цӕуын хъӕуы ардыгӕй. Нӕ чъиритыл сӕхи маргӕ нӕ, фӕлӕ чъиритӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы алкӕмӕн дӕр. Уырыссагӕй, кӕмӕй Туркӕй фӕуай, алкӕмӕ дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуынц. Мӕ цайд хӕдтӕхӕг куы фӕтӕхӕм Мӕскуымӕ, уӕд уыцы къоппытимӕ уым нӕ циудӕр хӕдтӕхӕг уымӕй тӕф кӕны, ноджы ма фыдджын исчи куы райсы. Алина, хъӕлдзӕг бадт кӕнӕм, фӕлӕ хъыгагӕн рӕстӕг къуындӕг у. Бузныг, стыр бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, ӕнхъӕлмӕ ма уӕм кӕсдзыстӕм. Чи зоны, мӕ семӕ балцы дӕр ацӕудзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй. Гӕнӕн афтӕ дӕр уыдзӕн. Мах та уал рекламӕмӕ бакӕсӕм. Дзерассӕ, нӕ эфир кӕронмӕ хӕццӕ кӕны. Тынг цӕуы нӕ эфирмӕ зӕрдӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ базыдтон. Ныр ӕнтыстджынӕй мӕ бон у мӕ улӕфӕн бонтӕ ӕрвитын. Кӕс-ма. Фидауы Цы худӕг дӕ, Алинӕ. Мӕ нанайы дӕр йӕхи худ вӕййы, цӕхӕрадоны куы фӕкусы, уӕд. Шляпа ныртӕккӕ модӕй кӕй нал у, уый нӕ зоныс? Куыд нал у модӕй, цы мбарыс, Дзерассӕ? Модӕ хорз у, фӕлӕ сӕрдыгон хурӕй хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Уымӕй раст дӕ, фӕлӕ канд худ нӕ баххуыс кӕндзӕн хурӕй. Зӕгъӕм, денджызмӕ куы ацӕуай, уӕд бар хурмӕ 10 минутӕй фылдӕр дарӕн нӕй, ома ӕнӕсӕрмагонд сӕрдӕнтӕй. Ды, Дзерассӕ, хабӕрттӕ бынтон хорз лӕмбынӕг куы зоныс. Хорзӕй бахатыдтӕ, ныртӕккӕ сӕ дӕр ды дӕр базондзынӕ. Нӕ уазӕджы фӕрцы цом ӕмӕ йемӕ базонгӕ уӕм. Цом, зынтысджынӕй байхъусдзынӕн, кӕс-ма. Дӕ худ дӕр уадз. Уадзынӕй цӕй. Уадзӕй, уадз. Алина, нӕ уазӕг та чи уый зоныс? Ӕмбалты Мадинӕ у косметолог. Дӕ бон хорз, Мадинӕ. Кӕй бон у хорз хорз. Мӕнӕ Алинӕ Мӕ худ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд? Тынг фӕцыди. Йӕхи бацӕттӕ кодта, фӕлӕ зӕгъын ӕрмӕст худ нӕ баххуыс кӕндзӕнис. Ӕрмӕст худӕй ис хурӕй хи бахъахъхъӕнын. Хъыгагӕн, нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтид худӕй хъуыддаг нӕ ацӕудзӕнис. Ныртӕккӕ денджызы былмӕ хицӕттӕгӕнӕй афтид худӕй нӕ ацӕудзӕн хъуыддаг. Ӕнӕмӕнгӕй ма дзы хъӕуы хурбахъахъхъӕнӕн кремтӕ, мазьтӕ, пенкӕтӕ алыхуызон форматты вӕййынц. Ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы хӕссын денджызы былмӕ, стӕй алыхуызон хостӕ хур бахъахъхъӕнын. Ӕмӕ цавӕр фыдбылыз хӕссы хур буарӕн, стӕй зӕгъӕм, мӕнӕ денджызы был куы уай, уӕд цӕхджын дон? Хур буарӕн хӕссы цавӕр зиан? Хуры бынмӕ буар кӕны зӕронд, ӕнцъылдтӕ кӕны, стӕй дзы фӕзыны хъулӕттӕ, куыдӕй зӕгъон, растдӕр пигментное пятно, цӕмӕй мӕ раст бамбарой адӕм дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй йодӕттӕ ма рцӕуа адӕймагыл буары хъӕдыл, уый тыххӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын хуры тынтӕй нӕхи. Фехъуыстай, Алинӕ, ӕрмӕст худӕй ницы сараздзӕн. Цӕхджын дон дӕр афтӕ куы бахус вӕййы буарыл, уӕд тагъддӕр зӕронд кӕны буар, ӕмӕ уый тыххӕй сразу дӕр хъӕуы ваннӕты. Хӕдӕгай, мӕнӕ дон ӕруадзын дӕр. Хистӕртӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ арӕх уый хъуыстон, цӕмӕй ома цӕхджын доны куы зӕгъӕм денджызы, уӕд цас фылдӕрӕй ныууадзай дӕ буарыл ӕхсынӕй нӕ хъӕуы, уыйас хуыздӕр ома пайда хӕссы. Уый раст нӕ, уый тыххӕй ма уыцы цӕххытӕ баззайынц буарыл ӕмӕ уыдон наоборот тынгдӕр зӕронд кӕнынц буар хъӕд. Уый тыххӕй ма сразу хъӕуы рыхсын буар, куыддӕр денджызы был ӕрбацӕуай, афтӕ. Йер зӕгъӕм, ӕрыгон буар ӕмӕ гыццыл кар адӕймаджы буар, уыдонмӕ хицӕн зылд хъӕуы ӕви ӕмхуызон зылд? Ну, зылд ӕмхуызон у алкӕмӕн дӕр. Просто зӕронд буар уӕддӕр зӕронд буар у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тагъддӕр зӕронд кӕн ноджы. Ну, зылд иууылдӕр алкӕмӕн дӕр ӕмхуызон. Сӕрдӕнты ӕмхуызон сты, да. Ницы хицӕндзинад Ницы хицӕндзинад алкӕмӕн дӕр сты ӕмхуызӕттӕ. Зӕгъӕм, сывӕллӕттӕн, конечно, детский крем-то отдельно, хистӕртӕн та уже ӕмхуызон. Зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы хуысад кремтӕ, сӕрдӕнтӕм афтӕ дарддӕр хицӕн кӕнынц, зӕгъӕм, хӕхбӕстӕм куы ацӕуа, уӕд иухуызон сты, денджызмӕ куы ацӕуа, хур алыхуызон. Мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ бон нӕу зӕгъын, что сты хицӕнтӕ. Тавгӕ дӕр алыхуызон кӕны. Тавгӕ дӕр алыхуызон кӕны, ӕмӕ уый тыххӕй мӕ фылдӕр хъӕуы ауоны хуыссын хуры бынмӕ уыйбӕрц рӕстӕг. Ну, док фӕнда, цӕмӕй гыццыл Уӕддӕр се ппӕты вазыгджындӕр, куыдӕй зӕгъон, уӕддӕр крем. Крем хуры бынмӕ, кремӕй. Куыд дӕм кӕсы, Мадинӕ, ныртӕккӕ мӕнӕ бармӕ зилын у модӕ ӕви адӕм фылдӕр райдыдтой се нӕниздзинадмӕ кӕсын? Зӕгъӕм, мӕнӕ СПФ сӕрдӕнтӕ кӕй хонынц, иууылдӕр уыдоны кой кӕнынц. СПФ скодтай, ӕмӕ зын не скодтон. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон Ирыстоны тынг ахсджиаг бынат ахсы косметологические услугӕтӕ. Пайда кӕнынц нӕ сылгоймӕгтӕ, не рыгон чызджытӕ ӕмӕ тынг ӕхсызгон у уыцы хабар. Уый тыххӕй ма сылгоймаг уӕддӕр хъуамӕ йӕхимӕ зила, йӕ буарыхъӕдмӕ зила, цӕмӕй къаддӕр зӕронд кӕна, цӕмӕй ӕнцъылдтӕ ма фӕзына ӕрыгонӕй. Мом тынг тынг ӕхсызгон у. Уадз ма сылгоймӕгтӕ дӕр сӕхимӕ зилой, ну, здоровье. Кӕд модӕ у, уӕддӕр тынг хорз модӕ у. Тынг хорз модӕ у. Ну, конечно, ӕгӕр пайда кӕнын дӕр раст нӕу. Сӕ ӕрдзон хуыз куы фесафы сылгоймаг, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Косметологон услугӕтӕм ӕгӕр пайда кӕнын дӕр куы рбацӕуынц косметологмӕ, ну, бахатыр кӕнут нӕ, мӕнӕн мӕ былтӕ фестылдӕр кӕнут, ну, иууылдӕр ӕй зонӕм нӕ, ну, кӕнынц сӕ иууылдӕр, фӕлӕ мӕнӕ бынтон нӕ нӕлгоймӕгты зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы, хистӕр фӕлтӕры зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы, мӕ хъуамӕ косметолог дӕр иугыццыл бацамона адӕймагӕн, бафидаудзӕн ыл ӕви нӕ. Ныр хъуамӕ кӕрцы балцы цӕуын, мӕ кӕрцы хъуамӕ ӕнӕмӕнг цы уа? Ӕнӕмӕнг хостӕй уа тӕвдбарӕн хостӕ, антибиотиктӕ ӕнӕмӕнгӕй, сорбенттӕ, уый тыххӕй ма уӕлдӕф климат куы аивы, адӕймаг сывӕллон уа, хистӕр уа, уӕд гуыбыннизтӕ сыл схӕцы, ӕндӕр низтӕ, уый тыххӕй хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй кӕрц уа хостӕ фыццаджыдӕр. Мӕнӕ СПФ кой ракодтай гыццыл раздӕр Дзерассӕ. Афтӕ зӕгъын, цыма зымӕджы дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ скӕнай. Гъер алы бон дӕр сатӕг бон куы уа, уӕддӕр Уӕддӕр хъӕуы СПФ крем. Хур куы нӕ кӕса, уӕд цӕмӕ хъӕуы? Уӕддӕр Уӕд та ма ракаст. Рагузи кодта, да? Фӕлӕ фӕкӕнынц адӕм, куыд дӕм кӕсы? Фӕкӕнынц. Чи мӕт кӕны йӕ буары хъӕдыл, уыдон алы бон дӕр нӕмӕнгӕй фӕкӕнынц СПФ кремӕй. Мадинӕ, дӕхӕдӕг фылдӕр куыд уарзыс улӕфын? Зӕгъӕм, мӕнӕ активон хуызӕй ӕви мӕнӕ ӕрбадтӕ, ничи дӕ хъыгдары, ӕрмӕстдӕр ӕрдз ӕмӕ дӕ? Дыккаг Ничи мӕ хъӕуы, ӕрмӕст сабыр улӕфт. Горӕт адӕймаг бафӕллаймӕ. Ахӕм рӕтты, конечно, зӕрдӕ фӕагуры фылдӕр дыккаг вариант. Кӕм равзарис улӕфын, зӕгъӕм, фӕсарӕнты ӕви Уӕрӕсейы, науӕд та, йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ дӕ кӕдӕмдӕр тынг фӕнды, мӕнӕ ма ацыдтӕ? Ну, кӕй зоны хъӕуы, абон, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр Уӕрӕсейы денджызы былтӕ равзариккой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый тыххӕй мӕ уӕддӕр Уӕрӕсе, мӕ куыдӕй зӕгъон. Никуы дӕ фӕндыд, зӕгъӕм, иннӕ бӕстӕй цӕрын, ацӕуын искуыдӕм? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ Ирыстон никуы ницӕуыл баивин. Цыфӕнды куы фӕуа, уӕддӕр Ирыстонӕй хуыздӕр никуы и. Ӕвӕццӕгӕн ма мӕхимӕ гӕсгӕ цард. Зӕгъӕм, Дубай. Нӕ, мӕ хъӕуы Дубай. Бирӕтӕ фӕбӕллынц уырдӕм ацӕуынмӕ, улӕфынмӕ. Ӕмӕ Алинӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ ды зоныс. Зонын ӕй, Челдыты Зӕринӕ ӕрбарвыста ӕрмӕг. Ныртӕккӕ йӕм байхъусдзыстӕм, цымӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы цӕрын Дубайы ӕви нӕ. Раздӕр царди ам Ирыстоны, нӕхи не мзӕххон чызг у, мӕ фенӕм. Уӕ бон хорз, мӕ зынаргъ ирыстойнӕгтӕ! Цалдӕр мӕйы бӕрц цӕрын Дубайы, мӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ сӕрды у тынг тӕвд, сулӕфӕнтӕ нӕ вӕййы. Уӕлдӕф у рыгӕй йӕ тӕккӕ йедзаг. Фӕлӕ уӕддӕр туристты нымӕц къаддӕр нӕ кӕны. Куыд кӕсын, афтӕмӕй Уырысӕй ардӕм цӕуы тынг бирӕ адӕм. Ис дзы ӕнӕхъӕн район, хуыйны Маринӕ, Ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма ӕнӕхъӕн горӕт райстой уырысӕй ӕмӕ йӕ ардӕм рахастой. Никуы дзы фесӕфдзынӕ. Иууылдӕр дзы дзурынц уырыссагау. Суанг ма дзы цы индиаг адӕм цӕры, уыдон дӕр уырыссагау сахуыр сты дзурын. Ам адӕм сты иууылдӕр зӕрдӕхӕлар, ницы хъӕндзинӕдтыл дзы сымбӕлдтӕн, ӕз никуы мӕ ничи асайдта ӕмӕ мӕм гӕсгӕ уый тыххӕй бирӕ адӕм ардӕм улӕфынмӕ ӕрцӕуынц ӕмӕ та ногӕй фӕстӕмӕ ӕрӕздӕхынц. Зонын ӕй, бирӕ адӕм ардӕм ӕрцыдис кусынмӕ, Уырысӕй, стӕй Ирыстонӕй дӕр. Мӕнӕн мӕхицӕн мӕ зонгӕ чызг ӕрцыди ардӕм куысты фӕдыл ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстмӕ цӕуынц. Уый хорз у, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕм ардӕм кусынмӕ кӕй цӕуынц, уымӕн ӕмӕ дзы пайда ис райсӕн, дӕнцӕгтӕ дзы ис райсӕн ӕмӕ сӕ Ирыстоны, Уырысы сӕххӕст кӕнын. Уӕлдайдӕр та бизнесы мидӕг. Уӕдӕ федтай, адӕмӕн сӕ бӕрц Дубаймӕ чи цӕуы, уыдонӕн къаддӕр нӕ кӕны, уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейы. Мӕ фыццагӕн уымӕн уӕлдай ӕхсызгон у, йӕхиуӕтты кӕй фены, уый. Мадинӕ, демӕ куы ныхас кодтам эфиры разӕй, уӕд дзырдтам ууыл, мӕ ныртӕккӕ мах рӕстӕджы мӕнӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ косметолог дӕуӕн чи баххуыс кӕна, ахӕм у зын ссарын. Куыд ӕй хъуамӕ бамбара адӕймаг, куыд ӕй сбӕлвырд кӕнӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ ацы дохтыр мӕнӕн пайда уыдзӕнис? Ома мыл ӕрмӕстдӕр ӕхца нӕ кусдзӕн, фӕлӕ мӕн сдзӕбӕх кӕндзӕн. Уыцы фарстайӕн мын тынг зын у дзуапп раттын, уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр йӕ цӕсгоммӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ нӕ. Фӕлӕ куыд ӕй хонынц, мӕнӕ иронау ӕй куыд зӕгъон, сарафанное радио куыд ӕй зӕгъон, нӕ адӕм, ӕвӕццӕгӕн, чи бафӕлвӕрдта уже уыцы косметолог, уыдонӕй кӕрӕдзийӕн дзурдзысты, хуыздӕрӕн амондзысты. Уымӕ гӕсгӕ ис ссарын ныртӕккӕ. Стӕй дыккаг фарста, кӕм кусы, цы клиникӕйы кусы, ис сӕм лицензи ӕви нӕй, дохтыр у ӕви нӕу. Ныртӕккӕ, хъыгагӕн, ис ахӕм косметологтӕ, кӕд кӕцытӕ ӕппындӕр ницы бар дарынц медицинӕмӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ ныфс хӕссынц кусын уыцы сферӕйы, уый раст нӕу. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ фыццаджыдӕр дохтыр уа, фӕстӕ та уже косметолог. Сахуыр кӕнай дохтырыл. Мадинӕ, ис ма нӕм, зӕгъӕн, ис хъазт, демӕ нӕ фӕнды ахъазын. Йӕхицӕн равзар, кӕцы цӕуы фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ, уый. Ӕрмӕст сын се ппӕтӕн дӕр ратдзӕн дзуапп. Ма сӕ басусӕг кӕнон, нӕ сӕ бамбӕхсдзынӕн. Бакӕсай ӕмӕ йын дзуапп ратт. Гыццыл раздӕр сӕ лӕвӕрдтам нӕ раздӕр уазджытӕн дӕр. Цы фӕцӕудзӕн италиагӕн Ирыстоны, цы нӕ бамбардзӕн? Ирыстон, ӕвӕццӕгӕн, италиагӕн фӕцӕудзӕн йӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр, уый тыххӕй мӕнӕй ахӕм бынат Ирыстоны, кӕцы макӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Цы нӕ бамбардзӕн, не взаг, ӕвӕццӕгӕн. Ӕндӕр кӕй зӕгъын ӕй Зынтӕй, зынтӕй. Ӕндӕр ницы, нӕ? Ӕндӕр ницы. Мах, мӕнмӕ гӕсгӕ, ницӕмӕй уал уже хицӕн кӕнӕм иннӕ адӕмӕй. Алцыдӕр ис бамбарын. Цивилизаци нӕм ис. Дарддӕр ӕвзар. Риайы маммӕ, цӕмӕй дӕ ма хъыгдара. Куыст, къофи, ӕмкусджытӕ ныхас кӕнынц куысты хабӕртты тыххӕй. Дедлайнтӕ судзынц, ӕваст де мбал фыссы. Цом ныртӕккӕ фӕсарӕнтӕм. Билеттӕ ис хӕдтӕхӕг дыууӕ сахат фӕстӕ дӕ дзуапп. Ӕртӕккӕ мӕнӕн дӕр цӕттӕ уыдзӕнис. Керна, чи загътаид, нӕ? Чемодан ӕртӕккӕ цӕттӕ уыдзысты сахат фӕстӕ. Иу сахат та мӕм ис рӕстӕг бацӕуын аэропортмӕ. Ома рахъуыды-бахъуыды нӕ фӕкӕныс ды, ӕнӕнхъӕлӕджы дӕ бон амбырд кӕнын. Афтиддӕр мын ӕмӕ рынчынты мӕ бон у. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд цӕугӕ у, нӕ? Ӕртыккаг фарста. Ри. Так, цӕуыс ӕдзӕрӕг сакъадахмӕ. Необитаемый остров уырыссагау. Дӕ бон у райсын ӕртӕ дзаумайы. Цы райсдзынӕ? Лӕмбынӕг ахъуыды кӕ. Зын уавӕрты уыдзынӕ. Цы райсдзынӕ? Цӕуыс ӕдзӕрӕг сакъадахмӕ? Спичкӕтӕ. Ӕнӕмӕнгӕй фыццаджыдӕр дон. Ӕнӕкӕсгӕ цӕрӕн нӕй. Ма райсдзынӕн. SPF крем. Хъӕумӕ кӕсын ныртӕккӕ зӕгъын. Ӕз та зӕгъын, тӕккӕ зӕгъын, ме мбалы цӕмӕй ӕнкъард ма кӕнон. Ныртӕккӕ зӕгъын, куы ницы зӕгъа, ахӕмӕй уӕдӕй зын бафӕрсдзынӕн. Цӕуын нӕ равзӕрста йӕ кусӕн дзаумӕттӕй ницы. Ома, ахӕм ран уӕддӕр ахсджиаг не сты. Къуындӕг куы уа, дӕ Зӕгъ-ма, Мадинӕ, гъер афтӕ вӕййы мӕ арӕх адӕм афтӕ уӕрӕх не сты, фӕлӕ уӕддӕр вӕййы. Мӕнӕ, зӕгъӕм, хъӕддаг туризм, дикий туризм кӕй хонынц, афтӕ никуы архайдтай? Нӕма мын ис ахӕм фадӕттӕ. Фӕндид мӕ. Ацы царды ӕвӕццӕгӕн хъӕуы алцыдӕр бафӕлварын. Фӕндид мӕ у. Ома, тӕрсгӕ нӕ кӕны, зӕгъӕм, арс, бирӕгъ, куы ма фӕлӕбурой. Ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ. Цӕй иннӕтӕ кӕд уаиккой ма Кӕд никӕй ма бахордтой, кӕд мӕн дӕр нӕ бахӕриккой. Нӕ, уый дӕхӕдӕг куы ацӕуыс улӕфынмӕ, зӕгъӕм, фӕсарӕнтӕм, нӕ? Бирӕтӕ ма равзарынц афтӕ, цӕмӕй канд мӕнӕ отель кӕй хонынц, уым ма уой, фӕлӕ ма исты феной, къахӕй дӕр цӕуой, бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ феной. Цы равзарыс ды? Бирӕтӕ та нӕ уарзынц. Ӕз дӕр уыйбӕрц нӕ уарзын къахӕй цӕуын, раст зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ бафӕллай адӕймаг уӕддӕр куысты нӕхъӕн азмӕ мӕ фӕфӕнды иу гыццыл баулӕфын, ӕвӕццӕгӕн, абадын, ахуыссын. Цӕмӕй ма хъуыддарады. Цы зӕгъыс, Алинӕ? Бузныг. Нӕ абоны уазӕг Мадинӕ стыр бузныг. Ныртӕккӕ мах дӕр хъахъхъӕндзыстӕм нӕхи, нӕхимӕ зилдзыстӕм нӕ буармӕ. Ныр базыдтам сусӕгдзинӕдтӕ. Уый фӕстӕ дӕ бафӕрсдзыстӕм, цавӕр сӕрдӕнтӕ сты хуыздӕр, нӕ? Уӕдӕ куыннӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, махӕн та нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, ӕнтыстджынӕй, ӕнӕфыдбылызӕй уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ куыд ӕрвитат. Иу ныхасӕй, уӕхи фӕндиаг куыд уой. Мах та ӕмбулдзыстӕм иннӕ къуырийы цыппӕрӕмы. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ.